menanyakan, kalau mami DP dipukul, dicekik bagaimana? Ngerti? Cuma ya itu, laler-laler bocil itu loh, bisa bilang, yang bilang iri mejunjungannya, itu pasti yang bilang kayak begitu tuh mereka-mereka yang mendukung kekerasan dalam rumah tangga tuh. Ya gak boleh tuh julid, kalau orang beropini boleh, gak apa-apa. Mantan abang tuh ya sayang, tapi gak apa-apa, kita hormatin aja. Yang penting kita jangan mencontoh orang-orang yang beropini tapi nyebut-nyebutin kesalahannya, nyebutin ini itu udah beda lagi. Itu namanya sakit hati, bukan beropini ya. Itu namanya sakit hati. Sakit hati dan iri hati, iri, jangan dilihat dari kesalahan. Kesalahan mau kecil besar tetap. Diam dan elegan, Lesti muncul langsung duet dengan Betran Pitu malam hari ini. Keciduk, Dewi Persik muring-muring tahu Lesti langsung tampil duet dengan Betran Pitu. Langsung juga ya kena sentil mantan suaminya Saiful Jamil karena ulahnya yang julid dan sok-sokan, sok suci kali deh. Besok-besok kalau ada kejadian yang sama, bahkan mungkin bakal lebih parah, orang-orang pasti gak bakalan peduli. Biar diurusin para bala-balanya tuh. Jangan pada diem lu, laler-laler. Iya kan? Pada kicep aja semua. Gitu. Ih, kok lu jadi panas, Nani? Nani, kok lu jadi panas, Nani? Kenapa lu? Kalau mami DP dicekik, dipukul, dibanting bagaimana? Ngerti? KDRT itu yang dibahas permasalahannya itu adalah KDRT, bukan permasalahannya adalah Lesti dan Bilar, bukan. Nyebutin kesalahannya, nyebutin ini itu udah beda lagi. Itu namanya sakit hati, bukan beropini ya. Itu namanya sakit hati. Sakit hati dan iri hati, iri, jangan. Gampangan banget sampai nikah 3 kali. Hei Niko, gua nikah ya, bukan hamil duluan. Kalau hamil duluan ada lagunya tuh. Hamil duluan, sudah 3 bulan. Gara-gara. Jangan dilihat dari kesalahan. Kesalahan, mau kecil besar tetap kesalahan. Enggak. Orang kalau mau beropini, opini aja. Gak usah sebutin kesalahan A, B, C, D, F, G, H, I, J, E, K, L, M, N. Itu pecundang namanya. Jangan ngata-ngatain fisik. Jangan ngata-ngatain. Jangan julid. Jangan. Makanya jangan ngata-ngatain dah. Gampangan banget sampai nikah 3 kali. Hei Niko, gua nikah ya, bukan hamil duluan. Jangan minta makan sama mereka. Niko, gua nikah ya, bukan hamil duluan. Jangan minta makan sama mereka. Kalau hamil duluan ada lagunya tuh. Hamil duluan, sudah 3 bulan. Gara-gara pacaran sukanya nyot-nyotan. Teh kucing lah. Semua pada pengen pansos. Teh kucing lah. Semua pada pengen pansos. Kena. Omongan orang. Senang, bahagia, suami. Kok gua nikah ya, bukan hamil duluan. Kok gua nikah ya, bukan hamil duluan. Teh kucing lah. Semua pada pengen pansos kan. Ya, yang kedua. Yang kedua nih, perlu kalian tahu ya. Yang kedua, dia sampai ngejar-ngejar gue di apartemen dan yang lain-lain. Dan yang ketiga, gua janda 8 tahun baru nikah ya. Kalau bukan dari Indonesia gak mungkin gede itu junjungan kamu itu. Nah, ngerti kamu? Sebelum ada Instagram, Dewi Persik itu sudah ada nama. Belum waktunya jadi menikah, kamu yang anak kecil terus punya sopan santun ya. Jangan samakan aku sama kayak yang lain-lain. Ya, dari dulu IG saya hilang. 100 kali bikin IG juga dari dulu juga hilang. Tapi tetap aja gua dikasih endorse sama orang, bukan endorse ya, dikasih built-in. Ya, dari Shopee, dari TikTok, dari apa? Heran gue. Gue gak ada pernah ikut campur, lu jangan samain gue sama siapa lah. Si Jengger sama siapa, gak ada. Gue beda.
Jangan samain lo, gue dari dulu gue kerja pagi siang malam. Ayo mbak kita suntik. Ya ini kamu mendingan suntik deh biar cantik. Gimana kabarnya kalian semua? Mudah-mudahan sehat, tetap semangat walaupun kondisinya. Iya kita udah pada tahu. Cium. Diam dong. Pacar mana? Mana lagi gemes amat Ci? Balonku ada 5 dor. Dor. Bagaimana menurut kalian guys? Jangan lupa kasih komentar, like, dan masukan agar tambah seru keuangan mereka berdua yang so selalu akan kita sajikan kabar terbaru terupdate tentang selebriti tanah air dan mancanegara yang bakal bikin kita semua happy senang dan update akan kabar berita terbaru tentang mereka tentunya. Oke, itu saja kabar dari kami. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih telah menonton. Yuk, bye-bye.